Batho bale ba dira eng? Ba nwa bojalwa gonne ba leka go itirela boitumelo. Ke goreng ba dira jalo? Ba itumedisa. A ga ba itse ha mongwe le mongwe a tla fa boikarabelo ha pele ga Modimo. Yo mongwe le yo mongwe o tla dira jalo mo pele ga Modimo, mme ga go kitla go nna le gone go iphitlha kgotsa go halola. Lefoko la Modimo le a re, go laotswe gore batho ba shwegangwe fela, mme kwa morago go tle tsheko. Jaanong seo ke eng? Ke ba ba bitsang thušo ya mewa ya badimo. Ke goreng ba dira selo se? Ba dira jalo ka metlha yotlhe. A ga ba ise ba utlwi se lefoko la Modimo le re rutang sone, gore ditlhare ke boleu, mme e tla re ha ba lo raya ba re, botsang ba ba buang le badimo le mo go ba e leng baloi ba ba tšwirinyang. A tšhaba ga e ke lopa mo go o e leng Modimo wa yone. A ka ga ba ba tshidileng go ka bodiwa bašwi. Batho ba setse ba lebetse gore mongwe le mongwe o tla ikarabela mo pele ga Modimo. Mongwe le mongwe o tla lebagana le one a le esi ka ga matshelo a runa le ka ga tseo re di dirileng, tse dintle kgotsa tse di maswe. Selo seo ke eng? Ke batho ba ba sa reng sepe ka se ba se dirang. Goreng ba gana go reetsa tlhaloganyo? Ba gana. A ga ba ise ba ke ba utlwise molao wa Modimo o se buang, mme o tla rata Jehova Modimo wa gago, o tla rata wa gaeno, o seka wa bolaya, o seka wa utswa, o seka wa dira boaka, o seka wa eletsa sepe se e leng sa mong ka wena. Ba itse selo se mo dipidung tsa bone, mme ditsela tsa bone di itatola boammaaruri. Kgotsa a ga ba itse ka ga tshekišo e kwa morago ga botshelo jo? Ba boiga lošo, ba boiga se se kwa morago ga lošo, mme ga ba rate go utlwa molaetsa wa Modimo. Mme go a tlhokega gore ba itse gore tsela ya go halola tshekišo ya Modimo e gone, e mo go Jesu Kriste. Ene ke morwa Modimo, o šuile gore a tlose tshekišo ya bone, o šwetse maleo a runa. Ha re mo amogela, re tla ema mongwe le mongwe ha pele ga Modimo, mme re tla fa boikarabelo gore Jesu o re šwetse, o ile a šwa ka lebaka la runa, maleo a runa o a tlhatswitse, mme dipelo tsa runa di tlhatswitswe ka madi a morena Jesu, mme se ke poloko e kgolo. Ao, a batho ba boye, sebaka se setse se feta, bophelo bo bokhutshwane mme tshekišo e etla. Bolelela batho ba potlake ba boye. Modimo o re, lebelela mo go nna mme lo bolokwe, lona dikhutlo tsa lefatshe, sebaka ke šone se, gompieno ke letsatsi ja poloko. Mo tshimologong bogologolo tala go ne go sena batho, go ne go sena ditlhare, go ne go sena lefatshe gongwe loapi, go ne go sena sepe fa e se Modimo fela. Ke ene fela yo o neng a le teng. Modimo o ne wa tlhola dilo tsotlhe, letsatsi, dinaledi, lefatshe le tsotlhe tse di mo lefatsheng. Morago ga tse tsotlhe, Modimo o ne wa bopa monna le mosadi. Monna leina la gagwe o ne a bidiwa Adam, mme mosadi ene leina la gagwe go ne go twe Efa. Ba ne ba siame, ba ne ba rata Modimo lone o ba rata. Modimo o ne wa ba tlhalosetsa gore ba tlhokomele go obamela gore ba seka ba swa. Ka letsatsi lengwe Satane o ne a tla kwa go bone, Kaine ene kgosi ya masula otlhe, o ne a ba aketsa, o ne a batla gore ba seka ba obamela Modimo, gonne o ne a ila Modimo. Adamo le Efa ba ne ba tsulola Modimo. Tshwaragano ya bone le Modimo e ne ya senyega. Modimo o ne wa ba bitsa, mme ba ne ba tshaba. Bolwetse le kutlobotlhoko tsa batlela. Modimo ga o batle bosula. Modimo wa re maduo a boleo ke leso. E rile ha Adamo le Efa ba leofa, ba ne ba solofediwa kotlhao. Modimo o ne o ba rata ebile o batla go tsotsala ya bone.
go ne go na le tsela e le nngwe fela ya go agisanya le Modimo. Boleu bo ne bo tshwanetse go nna le kotlhao, mme kotlhao ya tshwanela go nna leso. Mme Modimo wa ba rata mo go kalokalo, mo ebileng wa dira gore ba seka ba ithwalela morwalo wa bone. O ne wa ba raya wa re, ona o tla ba rwalela morwalo. O tla tlisa morwa one Jesu Kriste mo lefatsheng, mme Jesu o tla swela maleo a batho. Adamo le Eva bana ba itse ha Satane a ba tsieditse ebile ba leofile. Ba ile ba itumela go utlwa ha Jesu Kriste a tla ba emela. Modimo o ne wa ba raya wa re ga gona go feta lobaka lo loleele morena Jesu a isatle. Jaanong a ba bolelela gore ba ka nna le kagiso ha ba dira se a reng ba se dire. Modimo wa re, lo ka nna le setlhabelo sa kwana. Madi a kwana gana a nna le nonofo, mme e ne e le go ba ruta le go ba gakolola gore Modimo o tla romela morwawe. E rile ha Modimo o bona madi a kwana, wa akanya morena Jesu jaaka setlhabelo. Wa itshwarela dibe tsa bone. Mahokwa Adamo a bolelela bana le ditlogolwana tsa gagwe. Ka tsela ye, mahokwana a amogelwa ke mongwe le mongwe. Ba ba neng ba batla go latela Modimo ba dira se a ba laoletseng gore ba se dire, le dipelo tsa bone tsa tlala kagiso. Mo dingwageng tse di latelang, Modimo o ne wa dirafatsa tsholofetso ya one, wa tlisa morwa one. A tshola jaaka ngwana a gola a nna motho. E ne le motho tota, ebile e ne le Modimo tota. Ga a ka dira boleo bope, o ne a tshegetsa molao wa Modimo. Leina la gagwe ke Jesu Kriste. Le fa a ne a sena boleo bope, batho ba ba kgopo ba ne ba mmolaya. Ka tsela ye a ntshetsa botshelo jwa gagwe ditlolo tsa mongwe le mongwe wa rona. Ka e ne ile ene Modimo, botshelo jwa gagwe jwa mmuela, mme a boela go Modimo ra yo kwa le godimong. Ha Jesu a swa, go ne go sa tlhole go tlhokafala gore go bolawe kwana. O ile a tswa setlhabelo se se itshekileng. Ditlhabelo tse dingwe tsotlhe tsa fedisiwa ka gonne Jesu o ne a sule. Modimo o ne wa re, ga gope yo ka tlang go Modimo fa e se ka Jesu Kriste. Botlhe ba ba mo ikanyang ba na le kagiso le Modimo. Maleo a bone ba itshwaretswe. Batho ba le bantsi ga ba itse mafoko a one a molemo. Ba santse ba leka go duelela dibe tsa bone. Bangwe ba tsholola madi, bangwe ba ntsha madi, bangwe ba dira ditiro tse di siameng. Ba solofela gore Modimo o tla bona ditiro tsa bone tse dintle, mme a itshwarela dibe tsa bone. Mme Modimo ga o ka ke wa amogela sepe sa tsone jaaka tuelo ya dibe. Ga go thuse sepe. Dibe tsa gago ga di ka ke tsa duelelwa ka tsela eo. Baebele ke molaetsa wa Modimo go motho. Gape tshiamo ya rona e tshwana jaaka makgasa a leswe mo matlhong a Modimo. Lebaka ke gore dipelo tsa rona ga di a tlhatsiwa. Re leofile rotlhe. Ga re ka ke ra dira sepe se se ka tlosang bogale jwa Modimo mo ditlolong tsa rona. Lokwalo la Modimo lwa re, selo se sengwe fela se se ka amogelwang ke Modimo ke madi a ga Jesu Kriste. Gato kwa ntle ga moo ga gona tshwarelo. Mme ba ba dumelang mo go Jesu Kriste ba bile ba ikanya madi a gagwe gore a ka ba itshwarela, a ba tlhapisa mo dibeng. Modimo o tla tlhatswa dibe tsa bone. Modimo ke tsala ya botlhe ba ba dirang jalo. E ke yone tsela fela e re ka agisanyang le Modimo ka yone. O ka nna le kagiso ye gompieno. Bua le Modimo ka pelo yotlhe ya gago. Amogela poloko e Jesu Kriste a e go reketseng ka madi a gagwe. Mo kope gore a go itshwarele, a ba go tlhatswe mo dibeng tsa gago. O tla dira jalo ka gore o solofeditse gore yo tla mo go ene ga ka ke a mokoba ka mokgwa ope.
metsi o morena ke mone. Hela tsala, ke lemoga ga o le mokeresete. Go ntse jalo, ke a itumela gonne ke yena. A o ile wa tsalwa o le mokeresete kgotsa a batsadi ba gago e ne e le bakeresete? Tsala ya me e rategang, ga gona motho ope yo o kileng a tsalwa e le mokeresete ka tsalo ya motsadi. O raya jantle, ga ke tlhaloganye. Batho ba bantsi ga ba tlhaloganye, le gona ga ba itse gore ga gona motho ope yo o tsalwang e le mokeresete. Tota motho o tshwanetse go tsalwa sešwa gore a ke a nne mokeresete. O raya jang? A o ko ntlhalosetse tsweetswe. A o raya gore morago ga loso motho o tshwanetse go boa a tsalwa gape? Nnyaya tsala, selo sa botlhokwa ke gore o tshwanetse a tsalwa sešwa pele ga a ka swa. Morago ga loso ga gona sebaka. Hela, ke kgakgamatso ya eng? Motho a tsalwe sešwa pele ga a šwa? Ga se nke ke utlwe selo se se ntseng jalo gope. Tsalo e ntšha ke selo seo Modimo e leng ena fela a ka se lereng. Le fa go ntse jalo e a tlhokega ka ntlha ya lebaka le. Rona rotlhe re leofile ka go bua maaka, ka boikgantsho, bosilo, ka go inela dithatong tsa nama, go obamelwa disetwa, le ka ditsela tse dintsi tse dintseng jalo, re tlotse melao ya Modimo. Ka lebaka la boleo, re shule mo meweng, le fa tota re ntse re phela mo nameng. Boleo bo re kgaogantse le botshelo jwa Modimo. Ke fela fa botshelo jwa Modimo bo ka tsena mo go rona, re ka kgonang go tsalwa sešwa mo moyeng. A o ko mpolelele go le gontsi, ke utlwa ke na le kgatlhego thata. Modimo o a re bolelela gore motlhang re šwang, mebele ya rona e tla boela mo leruling, mme mewa ya rona e tla tshela ka bosaeng kae. Ka jalo motho yo sa amogeleng botshelo jwa Modimo o tla ya kwa tulong ya kwa tlhago. Nna ke modumedi, gape maleo a me ga a mantsi. Ke dirile ditiro di le dintsi tse di molemo. Ka tsela e ntseng jalo, ga ke na go dula bobipong kgotsa diheleng ka lobaka lo loleele. Hela tsala ya me, batho ba ba ileng mo bobipong ga ba ka ke ba tlhola ba boa. Modimo o re baakanyeditse tsela eo ka yona re ka falolang, mme tsela eo ke ka loso lwa morwago. Botlhe ba ba ganang tsela e, ga gona tsholofelo e nngwe ka bone, mme ba tla tlhokofadiwa bosigo le motshegare mo bobipong ka bo sa khutleng, ba sena boikhutso. Ke gone ka fa re tshwanetseng go tsalwa sešwa ka gone pele ga re šwa. Ga re ile ra tsalwa sešwa mo moyeng, re tla tshela ka bosaeng kae le Modimo, gonne re na le botshelo jwa one, mme re karolo ya bana ba one. Ammaruri, selo se ke se ke ntseng ke se batla. Motho o ka tsalwa jang sešwa? Gore re tle re dirwe bana ba Modimo, Modimo o rumile morwawe mo lefatsheng go shwela maleo a rona. Morena Jesu o ile a rwala petšo e neng e tshwanetse nna le wena. Ka jalo, poloko ke neo e neilweng batho lefela ba sa lefe sepe. Modimo o re neile botshelo jo bo sa khutleng, mme botshelo joo bo mo go morwawe. Yo nang le morwa Modimo o na le botshelo, yo sena morwa Modimo ga ana botshelo. Botlhe ba ba mo tshotseng a ba naya tshiamelo ya gore e nne bana ba Modimo, e leng botlhe ba ba dumetseng mo leineng ja gagwe. Ipolele dibi tsa gago, mme o tla di tlosa. Laletsa Jesu go tsena mo pilong ya gago, mme o tla busa. Ha a setse a tsene, o tla go ntšhafatsa, mme o tla go naya botshelo. Mme o ka seke o tlhole o batla sebi, o tla nna le boitumelo jo bogolo jwa go rata Modimo le go ikobela melao ya one, mme o tla bo o tsetswe sešwa e le ruri. Ke lebogela molaetsa wa gago, ke selo se se ntseng se batlwa ke pelo ya me. Fa o rata gore a go direle sena, o ka mo rapela ka tsela ena. Ao Modimo wa me, ke go leofetse go le gontsi jang, mme ke lopa mo go wena gore o intshwarele, o bontlhapise boleu jotlhe mo pilong ya me. Ka gonne Jesu o ile a ntshwela, mme ke a dumela fa a ntsholetse kwatlhao ya maleu otlhe a me. Ke fularela ditsela tsa me tse di maswe tsotlhe,
mme ke tla sala Jesu morago fela. Ke a go kopa gore o ntire ngwana wa gago. Ke a go leboga gonne o utlwile thapelo ya me, ka ntlha ya leina la Morena Jesu. Amen. Fa o ka bua ka tsela ena go Modimo, mme e le selo se se tswang mo pelong ya gago, maleo otlhe a gago o tla itshwarela, mme o tla nna ngwana wa Modimo. Modimo ona o tla fetoga o nna rrago yo kwa legodimong, mme moya wa Modimo o tla nna mo teng ga gago. O tla go thusa go dira se se molemo le se se siameng, gonne o tla nna le wena, o tla go thusa ka metlha yotlhe. Ana, ke selo se se gakgamatsang jang. Gompieno jaana, ke tla mo go ena, mme ke tla mo amogela gore e nne morena le mmoloki wa me wa ka metlha yotlhe. Ke tla neela pelo ya me yotlhe e robegileng mo go ena. Mme le ha go ntse jalo, Modimo seo se batla mo baneng ba one ke gore ba ele tlhoko tsela eo ba tshelang ka yone, gore ba se ka ba tlisa matlhabisa ditlhong go leina la ona. Fa o fularela maleo a gago, mme o dumela mo go Jesu, o tla go gogela mo tseleng e ntšha. O utlwisitswe botlhoko thata mo mogorong gore re tle re tsamaye ka tsela e molemo le e siameng. Ka ntlha ya lebaka lena, fa re latela Jesu, matshelo a rona a tshwanetse go itsheka. Re tshwanetse go tlogela dilo tse di maswe le tse di sa siamang tsa ditsela tsa rona tsa bogologolo. Ga re a tshwanela go dira dilo tse Jesu o sa rateng re di dira, gonne Jesu o a re rata thata. Jaanong le rona re tshwanetse go mo rata thata ka dipelo tsa rona. Gape o rata gore re itshupe re le lerato mo go ba bangwe. Ditsala, nte ke le botse mpotso. A lo ba Keresete? Gongwe re ba botlhe re rutwa go nna ba Keresete, mme a re lebeng mo dipelong tsa rona. A re dumetse mo go Jesu ka dipelo tsa rona tsotlhe? A gongwe re dumela fela ka ditlhogo? A re ikantse fela mo go tse batsadi ba rona ba re diretseng tsone, gongwe mo ditirong tsa rona? Gongwe a re kopile Modimo gore a tlatse dipelo tsa rona, mme a re dire bana ba gagwe? A re nne le bosupi jwa gore re mo tseleng e isang legaeng la Modimo. Fa motho a bula pelo ya gagwe a amogela Jesu jaaka mmoloki wa gagwe, dilo di le ntsi tse di molemo di a mo diragalela. Ka ona motsotso o, dibe tsa gagwe di a itshwarelwa. Moya o boitshepo o tsena mo go ene o mo thusa gore a dire se se siameng. O nna ngwana wa Modimo. Modimo o tswa rraagwe, a mo thuse gape o a mo tlhokomela. Re tshwanetse go mo rata le go mo ikanya ka dinako tsotlhe, le fa re le mo malwetseng kgotsa mo mathateng. Nako tsotlhe Modimo wa re rata, mme re tshwanetse go mo leboga mo go tse a re leretseng tsona, gonne wa itse fa di re siametse. Dilo tse di thata di re ruta go nna pelotelele le pelonomi. O supile bogolo jwa nonofo ya gagwe fa a tsosa Jesu mo lesong a ba a tshela gape. Mme go ntse fela jalo le rona o batla go re thusa ka nonofo ya gagwe. Jalo ka nonofo ya gagwe o tla re thusa go dira tse di siameng. Le fa Satane a leka gore raela gore re dire tse di sa siamang, o ka re thusa
go dira bomolemo. Re tshwanetse go supa ka matshelo a rona gore re bana ba Modimo. O re dira batho ba bašwa ba ba ka salang ditsela tsa gagwe tse di siameng morago. Modimo o re bontshitse lerato la gagwe ka gore naya morwawe e bong Jesu gore swela le fa re ne re se ditsela tsa gagwe. Moya wa gagwe o mo dipelong tsa rona o ka re fa lerato la gagwe gore re rate batho ba ba seng molemo mo go rona. Modimo o batla re tshwana le ene mo go tsotlhetse. Mo bukeng ya gagwe a re, ratang ba ba lona, mme lo direle ba ba lo direlang bosula molemo. Ka mo batho ba tla bona gore ka nnete re bana ba Modimo, ka go bo re na le lerato la gagwe mo dipelong tsa rona. Mme le bone ba tla rata go mo sala morago. Go botlhokwa thata gore re utlwe lefoko la Modimo, mme ka moo go tlhokafala go itse se a se buang. Re tshwanetse go ithuta lefoko la gagwe, ra ba ra akanya ka lone, mme ka nako tsotlhe re tshwanetse go rapela. Mo ke gone ka mo re ka itseng ka gone tota ra ba ra gola mo go ene. Ga a batle gore bana ba gagwe ba nne le masea ruri, mme o batla ba nonofa mo go ene gore ba tle ba kgone go thusa ba bangwe. Go na le dilo di le dintsi tse di ka rapelelwang. Re tshwanetse go leboga Modimo ka gonne o re neile Jesu go tla gore swela, mme a tsholola madi a gagwe gore a re tlhatswe mo dibeng. Ka go dira jaana a fenya Satane, mme a duela tlhotlhwa ya dibe tsa botlhe ba ba dumelang mo go ene. Fa diabolo a tla gore leka gore re dire bosula, gongwe a re tshwenya, re ka tlhabana le ene fela ka madi a ga Jesu. Ga a rate go nna a utlwa ka ga one, ka gonne ke one a mo fentseng. O tshwanelwa ke gore tlogela fa re ikantse mo mading a ga Jesu. Fa o ka re ka nako nngwe wa wela mo boleong, o tla utlwa botlhoko thata, mme o seka wa nyema moko. Fela ka bonako mo kope gore a go thusa gore o seka wa inela mo tekong ya ga diabolo isago. Re tshwanetse go leboga Modimo ka dilo tsotlhe tse di siameng tse a re direlang tsone, mme gape le mo go tse di thata. O rile o tla dira tsotlhe gore di re siamele fa re mo rata. Re tshwanetse go rapela, ra rapelela le bone ba ba iseng ba neele morena dipelo tsa bone. Fa re rapela re ba re ikanya Modimo ka ga selo se, moya wa gagwe o tla bua le bone, mme o leke go ba fetolela mo moreneng. Re ka rapelela mathata le matshwenyego a rona. O batla gore thusa ka sengwe le sengwe mo matshelong a rona. O tla araba thapelo nngwe le nngwe e ka fa thatong ya gagwe. Fa re dumela gore o tla dira jalo, mme o a itse gore ke eng se se re siametseng bogolo. Fa o sa dire jalo, o supa gore o na le sengwe se se botoka go gaisa. Fa re santse re mo ikanya, o tla nna a re tlisetsa boitumelo jo bogolo mo dipelong tsa rona, mme re tla ithuta go mo dumela mo go tse dintsi le tse di tlhokegang thata. Morena o tsoge
Jesu gore o tle bidunyame fa o bua lefoko lengwe fela moya wa me o tla fola tsena Jesu wa me tsena Jesu wa me tsena tsena Jesu wa me Jesu wa me tsena Jesu wa me tsena Jesu wa me tsena tsena Jesu wa me ga ke ya tshwanela morena Jesu gore o tle bidunyame fa o bua lefoko lengwe fela moya wa me o tla fola tsena Jesu wa me tsena Jesu wa me tsena tsena Jesu wa me Jesu wa me tsena Jesu wa me tsena Jesu wa me tsena tsena Jesu wa me. A utlwa modumo ole? Basadi ba babedi bale ba boetse ba lwana. Ga gona kagišo epe mo magareng a bona. Ke selo se se mashwe. Ga gona boitumelo mo motseng wa bone ka lebaka la basadi bao. Selo seo se mashwe thata. Ke ne ke ithetse ka re ke ba Keresete. A ba ne ba sa kolobediwa? Go ntse jalo, ba kolobeditswe. Gape ba bolela gore ba sala Jesu morago. Le mo motseng wa bone go bolelwa jalo ka bone. Ha seo e le boammaaruri jaanong molato ke eng ka bone? Mokaoleng wa me ke rata go go bolelela se. Le nna ke ne ke ntse jaaka basadi ba babedi bao. Ke ne ke sena kagišo mo pelong ya me. Le legae la rona le ne le sena boitumelo. Ke tlhajwa ke ditlong gore ke go bolelele selo se. La go ntse jalo ke ne ke tlhola ke itaya mosadi wa me. Gonne ke ne ke sa morati tota jaaka Baebele e re ke tshwanetse ka morata. Gape gangwe le gape ke ne ke dira dikgang ke bue ke fapane le ditsala tsa me. Ke ntse ke gopola gore o na le dingwaga di le dintsi o le mo Keresete. A selo se ga se boammaaruri? Go ntse jalo. Ke ne ke dumela gore Jesu ke mmoloki. Gape ke ne ke gopola gore ke a molatela ka boammaaruri. Ga ke itse gore a o ne o itse gore ke eng seo se neng sa ntlhotlheletsa go dira jalo. Nnyaa, e ne e leng. Ke tla rata gore ke itse. Tsala, mathata a me e ne e le boleu. Boleo jo e ne e le nna. E ne e se phošo ya mosadi wa me. E ne e le nna. Le fa ke ne ke ntse ke dumela mafoko a morena Jesu, ke ne ke bofilwe ke keletšo ya me, gonne ke ne ke le lekgoba la yone. Fa e nthaya e re, nna bogale, ke ne ke nna bogale. Fa e re, itaya mosadi wa gago, ke ne ke itaya mosadi wa me. Fa e re, o seka wa dumelana le bone, botlhale jwa gago bo botokwa, ke ne ke sa dumalane le bone, gape ke ne ke ipatlela tsela ya me. Legae la me le ne le senyegile, o ka botsa mosadi wa me, mme o tla go bolelela. Ke a tlhaloganya. Tsala, a modimo o no sa kgone go go thusa? Ke a o galaletsa ka gonne o nthusitse. Ka letsatsi le lengwe o ile wa mpontsha pelo ya me, mme wa mpontsha gore ga ke rate modimo jaaka go tshwanetse. Ke ne ke ntse ke re Jesu ke morena wa me, mme ke sa dire se o reng ke se dire, gonne ke ne ke latela keletšo ya me. O ile wa mpontsha gore moya wa one o tshwanetse go laola pelo ya me, gape le gore ke tshwanetse ke gane go sala ditsela tsa me morago. Mme e rile fa ke bona dilo tse tsotlhe, ka ipona tsela eo ke tletseng boleu ka yone. Ke ile ka rapelela kgololesego mo modimong, gore o nkgolole mo bokgobeng jwa nna, jwa keletso, jwa thato ya me. Modimo o ile wa nkaraba, mme wa nkgolola. Jaanong Jesu ke morena wa me ka boammaaruri. Legae la rona le tletse boitumelo ka metlha yotlhe ga mmogo le kagišo. Nna ga mmogo le mosadi wa me re obamela modimo, ebile re tlhokomela bana ba rona ka tsela e tshwanetseng, re ba ruta le lefoko ja modimo.
jaanong ke a lemoga gore ke ka lebaka lang ga o itumetse ka dinako tsotlhe ke ka gonne Jesu ke morena wa gago wa boammaaruri. Tsala ya me, ka nako ya ga o tswa modumedi mo go Jesu Kriste, o ne wa tlogela Satane le ditsela tsa gagwe tse di bosula. O kopile gore Jesu a go itshwanele a bo a go tlhapise, a tlhapise pelo ya gago. O ile wa mmulela pelo ya gago, mme o ne a tsena ka moya wa gagwe mo go wena. Botshelo ba Modimo bo tsenye mo go wena ka sone sebopego se. Mme jaanong o na le botshelo jo bo sekhutleng. Fa o swa o tla ya kwa bonnong jo Modimo o bo go baakanyeditseng. Jaanong jaaka ha o tlogetse tsela ya ga Satane, o tsamaya mo tseleng ya ga Jesu. Le fa o sa mmone, o tsamaya letlhakoreng la gago. A mme wena o tsamaya mo tseleng ya ga Jesu ka metlha. Modimo wa re, ba babedi ba ka tsamaya jang mmogo fa ba sa dumelane. Jesu a re, itshwareleng ba ba lefoseditseng, ka gonne le nna ke lo itshwaretse. Le fa go ntse jalo wena o tsaya tsela ya bogale. Modimo wa re, ratang ba ba lona, direlang ba ba le tlhoileng molemo, mme wena o ba logela maano a bosula. Modimo wa re, busolosang bosula ka molemo, mme mongwe le mongwe o tla itse ka gone fa lo le bana ba Modimo. Wa re, o se ka wa tsaya go iphuthela dikhumo jaaka selo sa botlhokwa. Le fa go ntse jalo wena o itsetse tsela ya megagaru. Tsala ya me, Modimo wa botsa, ba mabedi ba ka tsamaya jang mmogo fa ba sa dumelane. Modimo wa re, ba ba tsamayang mo tseleng ya ona ba tla fitlhela ekete tsela ye e dirilwe ka lesedi, ka gore Jesu o tsamaya mo go yone. O bua jaana a re, ke go tsamaisitse ka ditsela tse di siameng. A ga gona nako nngwe e tsela ya gago e ntsofalang ka yone? Ke ka ntlha ya gore ga wa latela mafoko a ga Jesu. O tlogetse tsela ya gago ya lesedi. Ga o ka ke wa nna mo tseleng ya gagwe
fa o sa dumelane le mafoko a gagwe. Modimo a re, fa o tsamaya mo tseleng ya gagwe ya lesedi, o tla nna le kagiso le bakeresete ba bangwe, mme madi a ga Jesu Kriste a tla boloka dipelo tsa lona di le phepa. Jesu a re, rapela Modimo ka metlha, leboga Modimo ka tsotlhe tse a go direlang tsona. Selo se se tla phatsimisa tsela ya gago thata. A o tsamaya le Jesu mo tseleng ya gago ya lesedi. Fa o dumelana le ene, o tla utlwa ditaolo tsa gagwe, mme fa o tsamaya mo tseleng ya lefifi ya bogale, boikgodiso, letlho, lefufa, maaka, go utswa le go ikanya maswalo le go ikanya dingaka tsa Setswana, go raya gore o dumelana le Satane. O seka wa tsietsega, tlogela tsela ya gagwe ka bonako. Modimo wa re, fa o tsamaya tsela ya ga Jesu, dilo tse di siameng tse di tla nna mo go wena. Batho botlhe ba tla bona lerato la Modimo mo go wena, le kagiso, le bopelotelele, le bopelonomi, le molemo, le boikanyo le tumelo. Dilo tse di tla mela mo go wena go bo go tsamaye, diele di tswa mo go wena jaaka metswedi ya metsi, mme batho ba bangwe ba tla bona se Modimo a se go diretseng, le bone ba tla rata go tsamaya tsela ya ga Jesu. Tsala ya me, Modimo wa re, go na le tsela e lebegang ekete e siame mo matlhong a motho, mme bokhutlo jwa yone ke leso. O seka wa letla Satane a go tsietsa. Ditsela tsa gagwe tsa lefifi di tshotse kutlo botlhoko le maswabi le tshenyego. Mme tsela ya Modimo yone e phatsima jaaka lesedi, le phatsimang ka boitumelo le boipelo mo go ba tsamayang le Modimo. A o ko wakanye potso ye sentle. A batho ba babedi ba ka tsamaya mmogo fa ba sa utlwane.
tlhoa tsebe mme o reetse molodi wa kopelo ena. Molaetsa wa yone o tshwana le wa sefela se se neng sa opelwa mo ngwageng o re ileng ra amogela Jesu ka one. Go ntse jalo ke sona. Morena Jesu o boetse wa bua le nna gape ka molaetsa wa sefela se, gonne boitumelo le monate o nkileng kane ke na le one o fedile. Ke lona lebaka leo le ntlhotlheleditseng gore ke tle go buisana le wena, gonne ke lemogile fa o sa tlhole o na le boitumelo gotlhelele. Go ntse yana jalo ke na le boikwatla jo bogolo go nna ga ke sa tlhole ke latela morena Jesu ka tsela e tshwanetseng, ebile go ntse jaaka o setse a le kgakala thata le nna. Tsala ya me e rategang, lefoko ja Modimo le re gakolola gore selo se se aroganyang motho le Modimo ke boleo fela, mme boleo jwa gago bo ntse jaaka lerako mo gare ga gago le Modimo wa gago, ebile bo go shubetse sefatlhego sa ona. Mme ke gona ka moo o latlhegetsweng ke boitumelo le monate ka gona. A o kompoleleletlhe gore o dirile boleo jo bo ntseng jang, jo bo fedisitseng boitumelo jwa morena Jesu pelong ya gago mme jwa go aroganya le Modimo. Fa ke tlhatlhoba pelo ya me, ga gona boleo bope jo bogolo fa e se boleo jwa go rata khumo le dilo tsa lefatshe. Ao tsala ya me, a o setse o lebetse gore lefoko la Modimo le re rutang ka ga dilo tsa lefatshe? Mo lekwalong la ona re bala mafoko ana, mme ba ba eletsang go huma ba tla wela mo dithaelong le mo serung le mo dithatong di le dintsi tsa bosilo le tsa disenyang, tse di nwetsang batho mo tshenyegong le mo tatlhegong. Mme fa o neela diabolo sebaka, o tla go gogela go dira dilo di le dintsi tse di bosula le gore o eletse dilo di le dintsi, mme ka jalo o tla simolola go fularela Modimo le thato ya ona. Mme fa o neela diabolo sebaka sa go gogela go dira dilo di le dintsi tse di bosula le go eletsa dilo di le dintsi, mme ka jalo o tla fularela Modimo le thato ya ona. Fa o eletsa khumo, o tla fularela Modimo mme o tla rata dilo tsa lefatshe. Mo lekwalong la Diane re bona mafoko a, dikhumo tsa boikepo ga di thuse sepe, mme tshiamo e golola mo loshung. A go mpoleleletlhe tsala, dilo tse Modimo o di diretseng fa e le gore ga o rate ra nna najo. Tlhwaya tsebe, Modimo o tla re thusa gore re nne le dilo tseo o itseng gore re a di tlhoka, mme thato ya ona ke gore re dire dilo tsa ona, dilo tsa ntlha mo botshelong jwa rona, le gore re mo neele go itshekisa dipelo tsa rona. Gape o re batle pele bogosi jwa Modimo le tshiamo ya ona, mme dilo tse dingwe o tla re okeletsa tsona. Selo sa botlhokwa ke gore Modimo o rata gore re mo dire wa ntlha mo dipelong tsa rona, wa ntlha le mo ditlhaloganyong tsa rona, le mo go sengwe le sengwe, mme o tla tshola pelo tsa rona di itshekile. Modimo o itse dilo tseo re di tlhokang pele ga re mmolelela tsona. Go a direga gore ka dinako tse dingwe re batle dilo tseo tota di sa tlhokagaleng kgotsa tseo re sa di tlhokeng, dilo tse di seng mošola wa sepe mo go wena le nna. Fa Modimo o rata gore re nne le tsona, o tla re di naya, mme fa e se thato ya ona re keke ra nna le tsone. Seo Modimo o re fang sone, o rata gore re mo galaletse ka sone, ka go neela le go thusa go tsamaisa tiro ya gagwe. Tota ga rona ga se gore re eletse go huma, mme lerato leo re ratang Modimo ga mmogo le tiro ya ona le tshwanetse go feta lerato leo re ratang dilo tsa lefatshe kgotsa yone khumo ya lefatshe ka lone. Go a direga gore o hume ka fa nameng, mme ka fa moweng le ka mo pelong ya gago o humanege. Tshegofatso le boitumelo e le tse di tswang go morena Jesu di molemo thata go gaisa madi kgotsa yone khumo kgotsa yone thuto ya maemo a kwa godimo. O tle o nkutlwisise sentle tsala ya me, ga ke re khumo kgotsa madi le ha e le yone thuto ga di tlhokafale. Dilo tse di a tlhokafala, mme ebile di molemo thata gore nna le wena re nne le tsone. Selo sa botlhokwa ke gore ga di a tshwanela gore lebatsa Modimo, di tshwanetse gore di dirisiwe ka kelotlhoko e kgolo. Ha di sa dirisiwe ka kelotlhoko di tla fetoga di nne tsa botlhokwa mo pelong ya rona, mme di re lebatse Modimo, gape di fedise boitumelo
le kagišo mo dipelong. Ba le bantsi ba na le tsone, mme ba latlhegetswe ke kagišo le boitumelo ka mo dipelong tsa bone. Go rata Modimo go tshwanetse ga feta go rata dilo tsa lefatshe. Mafoko ao a boammaaruri gape a tshwanetse nna, gonne ke nna motho yo o beileng pelo mo khumong le mo thotong ya dilo tsa lefatshe. Jaanong a ko o ntlhalosetse gore tota ke tshwanetse ka dira eng gore ke boelwe ke boitumelo le kagišo mo pelong ya me. Ikwatlhaele maikepo le maleo a gago. Bolelela Modimo gore o mo dira dibi. Lopa boitshwarelo jwa dibi mo go ona. Dira jaaka ha o ile wa dira mo tshimologong ha o no simolola go dumela. Mme o bo o fularele maikepo le maleo a gago. O boele ka pelo yotlhe e robegile mo go Morena Jesu. Bona, Jesu o a go itse. O itse pelo ya gago, mme o itse se o se tlhokang. Mme fa o tla mo go ene ka boikokobetso le ka go ikanyega, o tla go itshwarela, mme o tla boela a go dira sebopiwa se sešwa. Mme fa o sa tle mo go ene ka pelo yotlhe ya gago le ka go ikanyega, ga ona go bona boitshwarelo. Le fa o tla boela maikepo a gago a o neng wa dira, mongwe le mongwe o tla itse gore ga wa ka wa boela Modimo, gape ga wa ka wa fularela maikepo a gago, mme ga wa amogela Morena Jesu ka pelo yotlhe ya gago. Ineele gompieno jaana mo motsotsong ona mo go Morena Jesu. Mo letle gore a tseye maemo a ntlha mo pelong ya gago, mme o tla go laela mo go tsotlhe. O tla fetoga kgosi le morena wa botshelo jwa gago ka metlha yotlhe. Ruri tsala, ke a go leboga ka mahoko ano. Go tloga gompieno ga ke sa tlhole ke batla sepe go nna selo sa botlhokwa mo botshelong, mme ke batla Morena Jesu fela.